Malawi, Malawi, Camera, Camera, Camera. Prophet David Mbewe kula amene ndithu amenenso ali ndi chipani chake, ali ndi wanthu ndithu mutchalichi mwake, ku cross over kumene kumene iyeyu akung'alula. Like ndikamati kung'alula kuja osati kwa chibwana yayi, mumvetsese bwinobwino. Kutchalichi akung'alulira komwe, kutchalichi komweko. Guys, thank you so much. Malawi and cameras. Yes, sir. Sugar zafika 6,000. Ndikuya kuchochi, ndikuima panja pa Shoprite. Ndikuima chichu kumadigirira sugar. Inezo ndikueleka kwambiri. Yes. Sugar mizimba yolima kuilovo mchao. Mizimba yolima kusalima. Ilondozika ima panzera ngati akudigirira katenera wanchape. Yes, sir. Ani anthu tadigirira mwadigirira panzera mafuta. After kuima panzera 5 days, 2 weeks kudigirira mafuta. Today angakupanga queue kudigirira sugar. Ngati ule. Ngati katenera wachigodwa. Kumafuna sugar. Sugar upanga kuno Malawi, Nyasaland, kuchikwawa, upanga kusalima, zalibwerera kwambiri. Mwamani mukamapemphera, musapemphere chifukwa cha inu nokha. Chifukwa zosowa za inu nonse awa, ine David Mbewe. Ndine intercessor wanu. Yes, sir. Mafusa Kristo anga akadwala, mafusa. Mufuse Kristo anga wanalisaka na wandiuza kuti papa anadwala, mufuse. Silimagona. Day, ndimakhala ndili pafupi. Ine machita follow. Auja branch. Zimene zinzola. Ine. Not prayer chabe. Kwa ndimatenga phone, ndimayimbira anthu. Ali bwanji, ali bwanji, ndimakumbukira munthu wina. Ndinali partner wathu. Adamwalira ndikuyankhula naye pa phone. Oxygen ikutsika, ikupanga drop 68, 40, 38, tikuyankhula. Mpweya kumva kuti ukuduka 20, pakudzafika pa 18, kudzafika pa kudzafika pa 2. Kenaka namuona Z, nadzakamwalira. Moyo wanga ndimakonda kuchita follow anthu ambiri. Koma ndisamadziwa, ndiye ndinalelera. Izi ndikulankhula mudziwe Mulungu mwanu lero. Mukamupemphera moyo wanu, inuyo mavuto anu musiye kwa ine, ndikupemphererani. Koma inu mukamupemphera musayiwale kupempherera anthu amene kunjawo they can't afford 6,000 yoti akhoza kugula paketi ya sugar. Umeona? Sindikuyankhula chifukwa cha politics, ndikuyankhula politics, ndikuyankhula politics, koma ndikuyankhula straightforward. Ulipoita ndi moyo wanu umakhala ndi mantha kuyankhula zinthu. Koma ulemu kupha, mufa ndi ulemu umwe, ndi kuti mufe muli chitsiru wokuyankhula. Mwamva? Mwamva? Yes, sir. Uzeni. Ulipo anthu ambiri amene moyo wanu mwapemphera, ndifuna mwapempherere aneba aja. Amene akuyenda pansi kuchokera ku Bangwe, kupita ku Limbe kukafuna ganyu, kuti angopeza shuga wa ku coffee oyeza m'mbale. Usawala zimenezi. Anthu akuyima pa queue kufuna shuga 6,000 kwacha. Izi moyo wanu musamaziwale kupemphera tsiku ndi tsiku moyo wanu. Sikupemphera kuti moyo wanu musinthe boma, koma ndikupemphera kuti moyo wanu musadzavoterenso boma lopusa ngati ili. Moyo wanu musadzavotere boma limene lili minister amene alibe nzeru, amene saganizira anthu, koma akuganizira mimba yake ndi mano ake. Moyo wanu musadzavotere government imene moyo wanu umaganizira lero lino Kuti lero lino akuzobwera kudzakunyengererani ndi 50 kwacha, kudzakupatsani t-shirt, adzikuwuzani kuti boma ndi lomweli, then mudzilivotera. Kuiwala 5 years yonseija imene akusunga no fuel, akusunga no chakudya, akusunga ndi fertilizer wodula, anatolera ma 30,000 kwacha, ndalama sanapatsa kusoka. Lero lino akubwera ndi t-shirt manja ndi 50 kwacha, mudzativoterenso. It's my prayer mukamapemphera mwana wanu musadzakuvotere boma lopusa ngati ili. I know some of you, aboma limene amene maonera ena malipo pamene mashaba MP aboma limene I know mamembers ane aboma, koma sindingalephere kuyankhula ngati mneneri. Pakuti ndinu membala wanga. Anapita kuchipatala cha boma kuwauza zogula mankhwala ku pharmacy. Ku pharmacy mankhwala kulibe. Ino amene machokera pano kupita ku Lilongwe every day, mapita ku Zomba every day. Msewu umene mukuyenda kuchokera pano kupita ku Balaka, ku Blantyre, kupita ku Salima, ndi msewu manda. And yet tsiku lina president kumadutsa msewu umene wa Balakawo. Pi, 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 inu nanunso. Mukamuze boma lanu, mukamuze president wanu apange fix malonjezano amene adalonjeza. Amalawi, please muzipemphera kuti anthu osauka asatengedwe mwachizolowezi. Lero lino akuti kugwera wina aine ndine shadow wa independent, o ine ndine shadow wa Congress, wina ndine shadow wa left, wina ndine shadow wa chipani chakuti. Wanyengerera anthu a midzi mavoti, akavotera zimenezo ayi, zimenezo ayi. Mwana mudzamva bwanji mwene kukwera galimoto mudzina la mphawi, kudya nyumba mwanu mudzina la mphawi, kulipira school fees ana anu mudzina la mphawi? Ndifuna mtima mwanu mudzimva chimenecho mkati mwanu kuti madalitso awa samakoma, sakoma. So please, ndine intercessor wenu. Koma inu mukhale intercessor owapemphera anthu amene ali kuchikwawa, amene ali kusalima. Mwapempherere anthu amene ali mafuta kuagula nkuaberanso. Mwapempherere anthu amene ali pamzera kudikira shuga, mudzapempherera. Inu ndine ndinafuna shuga iyo sitigula kuno wa Illovoyo, timba foni ku South Africa, atibwezetsera basi, atibwezetsera DHL, atibwezetsera ndege, shuga atibweretsera. Pesikaima pa queue amagula shuga pachiyungu basi. Yeah. Koma ndikuti alipo wina amene akufuna akanapeza shuga paketi imodzi, cholinga aphikire kachaso, amulipire mwana wake fees. Ine ndaletsa kachaso, iyi ndi business yake, afuna aphikire kachaso. Mwachikanda mazimaire mwachikanda kachaso sakuphika shuga kusowa. Mufuna tizichita kusungulula maswiti kuti pange tii matalapeza kupezeka paliponse, shugaso kutosowa. Bwana mchema ndimo amene mochepa mukapemphere nyumba mukapita. Malawi, Malawi,